may tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naibusan ti bagas ni tatang, nagapuak iji balay itay. Kaano lang ang mat idinang ipauitak manang Karen? Ay nawaw, naibus nga rudan, masapul amang ipauit ka manan. O sige, mangipauitak no maalak ti sweldok manang. Aywan gayam, naibus matlangan ti maintenance ni tatang. Awan ka di tinabati iti impauit ko ang kwarta para iti maintenance ni tatang? Manula ang mati impauit mo ide, amumad anangin na ti magatgatang ita. Kita agto no adda mabati iti sweldok manang. Ay napangaasay ta siguradwam. Saan ang mabalin asaan nga ag-maintenance ni tatang? Da kami ti kaasi ditoy, no kumaro ti an-an na yan na. Wen manang, di ka madanagan ta mangipauitak to. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Di mo liplipatan na. Amumot, ada kami ti mga asikaso kan tatang ditoy. Apay adi mawat ka pa lang amin iti kwarta kan ading mo. Wan tapagrebengan namot dayta kas anak. Mabalin mo't adatapay lang ti gumatang iti bagas ni tatang. Ay nawaw, di ka man agin babak nang si ka Nelson. Tapno damot maitulong taa. Saan na mabalin ani Arlene lang taggasgastos. Apay kit din ngay asaan. Gapot taan da iti abroad, iso aminan. Kat, iso nga rod da kwartana. Kan maysa, mangipawit ta saan namot ama asikaso ni tatang. Saan mo't anarigat nga asikaswan ni tatang? Tamo na pa'y mo't aramidan na. Saan ka amabanog ta napigsapay? Masapon lang nga da maintenance na. Ay basta, bayan ta ani Arlene ti aggastos para ka ni tatang. Kahit si kamot ngay. Anya ngay ti may tulong mo iti amayaw. Kabailan ni Arlene day talakay. Si kakit dimot. Anya? Agpasentro ka kade, Karen, kaanakan. Wanante, mapan ko alaan ti kwarta nga impawit ni Arlene. No kasta, adda manan impawit na. Adda, ante. Para mat ka ni tatang ti kwarta nga ipawpawit na. Nasaya at no kasta. Pagtitinulungan nyo nga asikason ti amayaw. Ay ante. Kanayon kumat asarong karan iti pagnanaedan na. No apay ngamin adiyo kayat ti agnaed iti old house yaw. Ay na, adamot ti kalapaw mi ante. Kan maysa, oray no sa bali abalay ti pagnanaedan mi, saan mimot abaybayan ni tatang. Kasta diyo liwayan ti sumarungkar. Nang runa kat lakayan ni tatang yaw. Ay nawaw, ammo mi daytan ante. Aywan gayam, awan ipaw ityaw. Adda ko maipagatang ko, ngem amangan numataktak ka. Anya ti ipagatang yo aya? Asukar ken mantika ko mabalasang ka. No saggay sa akilo laeng, mabalin met ante. Ala, mabiit laeng nga rod taalaag ti igatang mao. Kumusta ka kabagays? Nangyagak iti prutas para ken ka. Agyaman ako unay, kabagays. Kumusta mo tantirik nam? Nasayat ba? Awanan tinasakait? Ada maintenance ko kabagays. Naimaglangan tadaimpaw niya Arlene. Ayun, ni Arlene laeng samot ti aggasgastos para ken ka. Isungag paisaw. Umay laeng itultulod ni Karen iti balay. Pagtitinulungan da kumaa. Manlaw kong araw na mabambanog matan niya Arlene. Di na laeng maindiritsaw. Wen ta saan met amabalin nga isulaeng timangted iti kasapulam. Ket adda mo ni Karen. Rumbeng laeng apagtinulungan da nga agkapsat. Laita ti saan na mapanunot ni Karen kabagays. Anya ter aramidan nyo dito'y balay, tatang?
Adda ka din ni Nelson, Karen anak ka. Adda trabaho na itatatang. Apay ka de? No mabalin la ko makit ipatarimaan ko ti bubong ti kusina. Agtid-tid ngamin no kasta matutudaw. Ay nawaw. Ibagayo aka ni Arlene tamang ipawit iti kwarta. Saanan? Apay asaanan? Ang mga no agreklamo ti kabsat mo no iso akanayon. Iti anya aga po ko mga agreklamo kat no awan kayo, awan met iti ayan na ita. Na kayo kumamit ka ni Nelson ti mga ipatarimaan. Saan man ka di adakkel ti magastos? Urayan nyo ti ipawit ni Arlene, tatang. Ibagak amang ipawit no umawag manen. Mangipawit ka, takaasin ni tatang no agtudo. Mabalin mat siguro nga ipatarimaan nyo pa lang, manang. Ay nawaw, kasano nga ipatarimaan me kat awan nga rod ti kwarta? Masapul amang ipawit ka. Awan kwartak ita, manang. Awan kwartam kunam kat agtrab-trabaho kamot dita abroad. Pag tinulungan ta ko mga ipaay dagiti masapsapol ni tatang, manang. Ay naimbagken ka ata awan pa'y asawam, awan pa'y anak mo. Kan sigurado adakkel ti sweldom dita abroad. At damat iyor urnungak, manang. Ay awanan ti adu asao. Mangipawit ka, tapara matlaang ka ni tatang dayta. Api ngamin asyak amin. Tumulong ka mata. Ammumet ada kami ti kadwana ditoy. Ammo ka saan anarigat nga asikaswan ni tatang tanapig sapay mat. Ammo na ti aramiden na. Ay nagadulakit din asaom. No di mo kayat ti mangipawit, saan laang? Imot! Pudno mo, tinaibaga ti kabsat mo. Pag tinulungan nyo nga ipaay ti masapsapol ti amayaw. Saan kayo kumangagpin na to doon? Oho, imot kit di aday jeng Arling. Dapno awanan ti adu asaw. Tarimaan akong ti bubong ni tatang. Ada kwartam aya. Manulang mat ti magastos si Jay. Repair lang mat ti maaramin. Ay nawaw, no agsasao ka, kasla ka baknang. Awan imbagak akasta. Tila ang kanya katag tinulong kayo ti kabsat mo. Di ka man nagbalin nga imot si kakaren. Kabailan nga rod ni Arlene timang tangdan iti mang tariman iti dayjay abubong. Anya nga rod mo, ti maitulong mo ka ni tatang. Kabailak mo't kami na tarimaanan dayjay abubong kahit. Sana masapol ang mga hala kayo iti sabali at ang danan nyo. Ha? Diyak mo keng kanil sound. Wano, kayat mo at ang danan nakpay ti kabsat mo amang tarimaan iti bubong ni tatang. Iso akasta ka. Amangan wa dapay kwartayo amabalin amabulod anti Marta. Pangalaak ko maangay iti kwarta katawan mo't pensyon ko. An-anwam ti kwarta aya. Ay kwa ante, mausar ko mano ipatarimaan mi ti bubong ti balay apag nanaadan ni tatang. Apay ngamin ang masapul nga aggastos kayo. At damot nila kay mo. Kat, libre nga rod manan ti serbisyo ti asawak. No kasta, kayat mo apurdiyaan pailaeng ni Arlene ti asawa. At least ni Arlene taada trabaho na. Kan awan pa'y anak na, ta saan damot ang nagkasar iti nobyo na. Uray awan pa'y bukod a pamilya ti kapsat mo. Pagrebengam latta ti tumulong kas anak. Anya? Uray anya pa'y ti estado yu iti biyag. Pag tinulungan nyo latta. Saan ang nasaya at nga agpin na to dun kayo? Di ka agbalin nga imot. Saan ang nasaya at nga ipasam iti kabsat mo? Ti responsibilidad mo kuma akabsat na. Kasar darlin kang Jake ita bakit? Di ka mapanaya. Masadutak amapan. Ay nawaw, apay kumakit, kabsat mo na Jay. Anya ko maitano kabsat ko? Talo atawanan tinapalabas sipod nagapa kayo. Di mo kayat na maurnos ti parikot iti nagbaatan niyo? Di uray saanan ang maurnos, awan na sakit abakrang ko. Anya kalakit di mo tan bakit? Ay, di kagsawa kaslaan mong ti amin si Kanilson. Jakmet makita ni Karen. Saan ka no nga imay kung nati manugang ka o kabagays? Ay nawaw, apay kanumot.
Wala, taada saan da nagkinaawatan kan Arlene iday. Ay nakabagis, nabayagan day jaya. No saan nakngagbid daw, talo atawanan tinapalabas. Talo at awanan tinapalabas nga maging gaita saan pa'y anaurnaos. Ni Karen mat ngamin numaminsan, saan ang makaawa-awat. Day tamat ti kayat kan kuana. Noan niya ti amuna, ipilit namit nga iso ti husto. Naku nampay kabagais. Di na mo atulungan ti kabsat na. Gaputaan da kwartan ni Arlene na kabsat na. Isumutan tinamnamaan na. Agnaid kayon dito'y balay, tatang. Ay nawaw, apay ko makatadamot balay ko apag naidak. Awan nga rod kadwayo ijay. Kabaalak mo't nga oray ag may saak laeng. May mayat lataan no dito'y balay ti pagnaidan nyo. Tapno maasikaso kayo madlaang. Nakababain mo't akin nila kay Mau. Katno nila kay ko tinangibaga nga agnaid kayo dito'y balay, tatang. Aya, Wen, tapno adda ka no kadwami. sa anak komportable dito. May mayat dito'y tatang. Nalawat ti arubayan. No kayat yu, di mulaan yu itinatnateng, tapno addamot liwliwayo. Sa tino tinangipanan nyo karag iti gamit yaw, tatang? Iti ayan ni Arlene. Ijay ti pagnaadan niya? Uy, nanakaw. Ay kat nasaya at ano ijay ti pagnaadan niyo, tatang? Masapol ang maripirmanan ti old house yaw. Wanya raw. Ano, mutan ti dadail na. Tulungan kayong, tatang. Adan samot trabaho. Nalpasan, tatang. Half day lang ti trabaho kita. Alaman nga raw, Nelson. Tulungan nakman. Itayan mo't gayam ni Arlene ti pagnaadan ni tatang. Ay kat nasayaat tapno mapadasan mo't ni Arlene. Tapno addamot sirbina Ay nawaw, apayakas tamanan pa kan. Mano atawan na iji abroad. Mano atawan adina na asikaso ni tatang. Panawan mo't tapno bumawi. Nagsasao ka, kasla narigatan ka launay. Napigsamot ni tatang, amuna ter aramiden na. Sinubraan man ngamin ti istoryam. Ay nawaw, pudno mo't ti ibagbagak. Mano atawan asyak tinangas asikaso ka ni tatang. Di kag sa wakas taambok asaan ka anarigatan ken tatang. Takas na ko nakitayan, napigsapay ni tatang, amuna ter aramiden na. Umay kayon, tatang, tamangan tayon. Ha? Mangan tayon kunak. Nilakay mo nga'y. Nagrubuatan alas 6 iti agsapa ti duty na. Kastaya. Umuna kalata na mangan. Ay nawaw, alas 8 iti agsapa, tatang. Alas 10 wano, alas 11 kuma. Nasapa na una iti alas 8. Tatang, no kayat nyo pa iti agbyag iti napaot, mangan kayon. Sa anak anairwam, amasapa ti pandangan kao. Kun sa anak anairwam, amay lutuan. Ne, apay, saan na kayo nga sa asikaswan ni Manang Karen? Sagpaminsan lang, may. Kunak tupay ka. Ngam no umawag ka niya. Kaya po, kasla na gado ti sakripisyo na para kada kayo. Napanak di tabalay ni tatang yu itay, katawan gayam dita. Iti ayan mo't gayam ni Arlene ti pagnanaadan na. Rombang laang tapno addamot sirbina nga anak, ante. Ay nawaw, apayakas tamutan, Karen. Tapno pagsirbyan namot ni tatang Manu atawan mo't asyak tinangas asikaso ka ni tatang. Isu nga isumot ten ita. Saan mo't anarigat nga asikaswan ni tatang yukot? Ay basta, husto laang anapan ni tatang ijay tapno mapadasan mo't ni Arlene. Ay nabalasang ko. Saan man anasaya at ti kapanunutan na kasta. Di uray pa agnaad ni tatang ijay aging gattong palbiag na. Pag tinulungan nyo nga asikaswan ti amayo Ay nalpasa kun ante, ni Arlene mo't di mo ipaidam ti tulong mo kaanakan. Saan anasaya at ti kasta agalad ti maysa nga anak.
Anya ter aramidan nyo dito'y balay, tatang? Umay kayo laang sarungkaran, karay na nakaw. Kat, kumusta ti biyagyo iti puder ni Arlen? Mayat matkit day. Saan dakmat abaybay anti kabsat mau? Husto tapno addamat serbi na nga anak yo, tatang. Anya, Rumbang laang nga itad na dagiti masapsapol yo, taaddakat nga rod kwartana. uray adda kwartana, ag tinulong kayo latta kuma. Isumatan Nalpasa kon, tatang. Inaramid kon ti responsibilidad ko kada kayo. Anya, Anya ti masapol mo? No awan aramidem, mabalin ka di akadoam ni tatang manang. Apay, sa dino ti papanan ni tatang? Agpa-check up ko ma. Ay nawaw, si kamatan ti makaam mo. Apay asyak manan ngay ti asitgam. Itad ko matkat di ti kwarta apagpa-check up na. Idi nagabrod ka, siyak tinangas asikaso ka ni tatang. Nalpasan ti responsibilidad ko kenkwana. Wen angam kwartak matigas gastusan nyo idi. Awanak dito'y Pilipinas, ngam mangipaw-paw itak mat iti kwarta para kini tatang. Ay basta, nalpasa kon. Si kamatan ita, Arlen. Sige, siya kon ti makaamo kini tatang. Ngam aramidem mat atikas iti inaramid ko idi adda ak ijay abroad. Mangted ka iti kwarta para kini tatang. Anya? Binulan no agpaw itak idi. Iso nga ita taaddan ni tatang iti puder ko. Binulan mat amang ted ka iti kwarta agastusan na. Ay nawaw. Pangalaak nga iti kwarta nga itad ko kat awan mo't natalgad at trabaho. maan ano nga min aya no kadwaam ni tatang agpa-check up, ta kwartamat niya Arlen ti gastusin niyo. Isu kumamot dan ati makaam mo. Ay nawaw, agpanunot ka manmet nga main bakit? Kaisumot dar aramida. Idi adda niya Arlen idi amron. Sikang agpaisaw tinangasikaso ka ni tatang. Ngam binulan mo't nga agpawit ni Arlen. Na, No ti kayat mo kat aramidin na tikas itinaramid mo para kan tatang ide. Inaramid naman ti rumbang babaan ti panagpawit na ti kwarta. Sikapay nga rod tinangiruror iti kwarta agastusan ni tatang. awan nga rod kwarta kay naapaw. Amumot gayam nga awan kwarta. Ano lang mo't di kadwam ni tatang agpa-check up. Saan mo't komplikado na ichay? Kan iso lang mo't ti maitulog mo, tawan mo't kwartam. Alawanan. Kadwa ko ni tatang agpa-check up tapno awanan ti adaw asa uyaw. O, kasta no awan maitulong mo a kwarta, bumawi ka iti sabali awagas. Kasta ti may parbeng nga ramidem, kas anak ken kapsat. Kumusta ti check up ni tatang? Anya ti imbaga ti doktor? Normal kanumat dagiti laboratory test na nga masapol nga obserbaran. Awan in reseta da nga agas? Vitamins laang mat. Adda ginatang yaw? Wen, adda. Kaano man ang ti check up na ngay manang? Ay kat no maibos ti vitamins na After 2 weeks ka numanan, tapno makasigurado tayo. Sige. No busy ka, siyak tumanan timang kadwa ka ni tatang. Agyaman nak manang. Kasta ti kayat ko. Tulungan na ta saan ko ang maaramid amin. Ay, nawaw! No para itinaganak tayo, rumbang nalaang apagtitinulungan tayo. Nang runa kadagiti agkakabsat, saan tayo nga agpipin na tudo. Baknang kaman kan saan, aramidam ti kabaalam, tapno tumulong kadagiti naganak kanyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg,
Kaya't kulaan nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Kumusta kayo kan tatang di tananang? Nasaya at latabot anak ko. Da kayo nga'y, kumusta dagiti appaw? Nasaya at damot nanang. Kano nga'y ngagpasyar kayo ditaw? Kinapudno na planok ti agawid dita. Kano? Intun umayabulan nanang. Ipadas ko man mo't agbiro kiti balitok dita. Ay nawaw. Awan balitok ditaw yanak ko. Ipadas ko lata. Adda ngamin nabuyak kay. Anya ti amu tayo nga eh. Ang mga no agswerte akmat. Nangina ti balitok kita nanang. No adda balitok ditaw, ang mga nuidi pa'y anaibaws. Ang mumut na giti tattao ditaw, alistuda no pagkwartaan ti saritaan. Basta. Agawid akto di tananang. Ang mga no adda dita ti solusyon ti parikot me iti kwarta. Na, kalkalpas mula ang anangan, ngem agil ilad kakit din dita. Di nakdisturbuin tanda pampanunutak bakit. Ay nawaw, alas 8 iti agsapa, Rodelio. Di kag trabaho aya. Saan nakasapulan bakit? Iti anya aga po adi kag trabaho. Adda sa bali a planok. Anya, Nangina ti balitok kita. Iso nga agawid ak pa iti lugar danarang kan tatang. ay nawaw, agpanunot ka man anaimbag, Rodelio. Ipadas ko man mo ti agbirok iti balitok. Ang mga no daytoyen ti bumaknangan tayo. Agtrabaho ka kitdi, saan aday tabalitok ti adda iti panunot mo? Ay, hindi kag sasawi ti kasta. Tano agbaligi ak iti planok. May ranod kan tumot lang. Anya ti kunam bakit? Agawid ni Rodilio? Unlakay, imawag itay bigat. Apay ka na nga agawid. Agbirok kano iti balitok dito'y lugar tayo. Amangan kanuno dito iti ayan ti solusyon ti parikot da iti kwarta. Anya? Ada ayamot balitok di tawi. Jakman amo iti daydi aputot mo. Ang mga nagbambandog tulaan. Si kanto ti makisarita ken kuana lakay. Wen ano dumngag? Impadas da pariguryo tinagbirok iti napalabas atawan. Awan mo't naalada nga ore may sagramol ako mano isaw. Istoryaem to iti putot mo tapno amuna. Ay nawaw, bulbulong manahin bakit? Ano san tayo ata isulaang matyada? Di mo mat ngamin kayat ti agtrabaho. Di ka makaaw-awat mo. At dangarot isagsaganaak. Anya maninday ta nga isagsaganaam. Ay nawaw, imbagak mo't kan katiplanok. Ti planom nga agbirok iti balitok. Wana, anyat amungay. Ang mga nagsurti akmat. Akas karag iti mabuybuyak iti Facebook. Awan lat amok di ta, Rodelio. Mapan ka man ket ni tistor ni Sita. Umutang kay tinaimas asidan tayo. At dapay utang tayo asaan anabayadan. Bayanak to no bumakna nga. Sikakit di mo't. Ay saanan, nakababain mo't iti kumarik. Na, mapan kakit din. Siyak ti makaamong agbayad ko nagtumay. Saan mo pa'y asigurado no adda balitok ijay? Ngam kastamat tan ti panagsasaong. Patyen na ka di bakit? Iti saan nga agbayag? Baknangak taon. Hay, saan asyak ti ibaon mo? No kayat mo ti umutang, sikat ti mapan. Umutang akman, Marisita. Pasensya ka, ngam sa anak pa nga agpautang ita, Rodilio. Ay nawaw, may 1 kilo ababoy lang at utangak. Sa anak pa nga agpautang, tawanan igatang po itilakok no mautang amin. Di ka madanagan, tagbayad ak tumot lang. No anya ti imbagak, iso ti masurot. No, di mon samot amaw, adandani akon bumaknang. Anya? Di ka madanagan, saan ka apilitan, no? Di mo kaya't tagpautang. Naa, Nga, dahil ito'y titandanam. No siyak di bumaknang, huyo kan tumot kanyak. Ado ti balitok me, di mon samot amaw, ha?
Apay nga rod nga umutang ka no adu magayam ti balitok yaw. No siyak ti bumaknang, sa anak to agumatang dito istormo, uray puputam. Ay nawaw, saan man asyak ti butbut ngam si Carodillo? No saan ka agumatang, pumanaw kay ti sangwanak. Anya nga'y, pinautangan na ka. Nakaimot-mot na dya kumarim. Ibagbagak to mga minkan ka. Mabusorak iti da dya sita. Apay ngamin nga ipilit mo ti umutang. Katawan nga ruda ti maipautang na. Di mo nakita aya, abasit ti na i-display iti istor na. Bayadak to kunakmat. Ay nawaw, di mo ipilit ti kayat mo. Irespeto mo ti desisyon ti padam a tao. No siyak ti bumaknang. Saan kun to matapagan ano ti gumatang iti istor na. Di ka agsao akas na, ta saan mo't asigurado ta planom. Ang amok adakkel ti posibilidad na nga agbaligyak. Urayin nyo lang. Agburay kayo, minda. Narigat ti kastaro delyo. Kaslag bilbilang kan itipi kasaan pa'y anapesaan. Talaga ka di nga ipilit mo ti agawit, ha? Agawin na, takayat ko mati bumaknang. Imbes nga agtrabaho ka kitdi. Ay nawaw, kanayon lagan akong traum ti planok. Suportaran na kadimot ah. Win ata no agsasao ka, kat kasla sigurado nga adda balitok ijay. Adakin ka no, di nakpat yan. Sayang laeng ti trabahom no panawam. Manulang matisweldo mi ijay. Kat no above minimum matisweldo yo. Above minimum ah, ngamiti kinangato ti magatang. Saan nga umanay na dya pagbiyagan tayo? At least, sigurado nga da sweldom. Di mo man kamin kontrang ti planok minda. Kasanong agbaligit ano kasta ka mo? Hay, makaamu ka. Awan mo't denggam asao. Nakababain lang ang kadagiti kalugaran tayo dagiti isaw-sawang mo. No siyak ti bumaknang kung kunam kideng. Sa dino ti papanan nila kay mo, Mariminda. Agawid ka no ijay lugar da, mare. Kasanungay ti trabaho na. Pinanawan na tagbiro ka no iti balitok ijay lugar da. Anya? Day tangamin tinabuyan na kat. Kayat namat nga aramidon. Ah, day ta di ibagbaga na abalitok. Wen, mare. Adda ka no aya ti balitok yu, Mare. Saan nga amo nila kay ko tilawlawatin na, mare? No adda balitok me, ay kat saan kami kuman nga grigrigat ita? Ti balitok lang, iti panunot na, ti palpalastog na. Advance magayam nila kay mo. Ay, naku nampay, mare. No agsasao, kat kasla sigurado nga adda mabirukan na abalitok ijay. Narigat ti kasta, Mare. Kasla agbilbilang iti piyok, asaan pa'y anapasaan. Ay, kastamot lang ang timbagakan ko, ana. Ngam ipilit na ti kayat na. Nanang, rugya ko ninton bigat ti planok. Ay kat kasaritan pa'y ni tatang mo, ano anya ti maibagana. Ay nawaw, apay pay lang. Amok tiyararamida kanya. Awan nga rod balitok di taoy. Adda nanang, da kayo kidimot. Ay naanak ko, sayang lang ti trabaho maapinanawam. Nangina ti balitok ita nanang. Oray pa'y nangina no awan mo't mabirukam. Sayang lang ti bannog mo. Sigurado kasaan na masayang ti bannog ko. Agtalik kayo kadikanyak. Amok teraramidag. Ay nawaw. Dayto yan ti bumaknangat ko naktumay. Saan analakat ti kasta plano Rodelio anak kao. Di yun nakita ti gamit ngayon sangput ko ay atatang. Nakita, kas ko na ni nanang mau, awan balitok ditoy. At datatang, impadas na tatamguryo tinagbirok hindi napalabas at awan. Nga maawan na pulos nakita na. Ang mga nukamaling amin ti proseso, ngay naramid da. Sayang lang ti panog mo, no ipilit mo nga ramidan ti plano, manakaw. Amo ka sana masayang tatang. Apay, aya, anatangkan ti ulam. Diyak maawatan, no apay akong tranyo ngamin ti plano. Di milang kayat na masayang ti panog mo. Ang no kayat mo apadasan, sige lang, tapno mapnik ka.
Ni Rodelio nga ay. Anday jay karayaan bakit? Anya? Binaybay akon. Tama nga no, ibaga naman na kung kontraan tayo ti plano na. No adda balitok ijay. Adda kumanaala dagiti kalugaran tayo iday. Dahil nga raw ti saan na pampanunutan. Ay, narigat nga agpayso tagsasaw. Amangan kit dinuguraan na ta. Kano sa bali tirik na iti imbagak kenkwana. Agulimag talat tangaruden lakay. Wanin may anta nga aramiden na ti kayat na. Una, tapno awan mo ti maibagbaga nakadata adadakkel na. Kain tapno mapanignikan na apudno ti maibagbaga kenkwana. Agkape ka pa Rodelio. Agyamanak na na. Kat adda nakita mo no nabiro kam abalitaw. Awan pa nga ro. Makalawas mo meten ijay karayan. Saan pa siguro nga itatial daw ko na nang Na, ipadas ko manan inton bigat. ay nawaw. Saan ka pa'y anabanaw? Kaya't ko mati makaigami ti balitok. Kaya't ko ti bumaknang. No nagtrabaho kakit di ko ma. Di adda ko makwartam. Nalaklak at ti bumaknang no adda balitok nanang. Saan pa'y anagawid nila kay mo, Mariminda? Saan pa'y nga rod, mare? Ay nawaw, nabayag meten iti lugar dagiti dadakkel na. Talo abulan na ijayan, mare. Awan pa'y nabirukan na abalitok aya. Apay asaan pa'y nga agawid ngay. Yakam mo, mare. Ay nawaw, saan nga imawawag kang ka? Imawag. Ngam di namat imbaga no kumusta tilakad na ijay. Amangan mo no adumatan ti inurnong na abalitok ijay. Naimbag ano adda balitok, mare. Kasanungay nubannog na laang gayam tinaurnong na. Mano abulan nga berberok kay ti balitok. Nga maging gayta awan latamay. Sayang ti panog ko ratang. Ada ngamin nabuyak iti Facebook at ado abalitok tinabirukan da. Amang ano saan mo da dita oy. Diyan ka mo ratang. Ay nga rodan ti plano mita. Mabainak mo't nga gawid ratang. Ay nawaw. Anya ko ba ti pagbainam? Wana ta impampanakil ko abumaknangak. Tagayam. Awan maalak abalitok ditoy. Apay nga may nga inununaam. Tiamok agad ado ditoy tatang. Inton sumarunaw. Sana masapaw nga iwaragawag mo ti planaw. Nakababain tagpakita ka nakwana tatang. Awan mo't nga rin pagtrabahwam ditoy. Garden laang tamumi at trabaho. Ang di mo mo't kayat kag garden. No sakti si ka. Agsublikan iti sigod na pagtrabahwam. Ay, agim impake ka mo gaya manak ka. Agawid ako na. Naimbag man ta na panunot mo ti agawaid. Awan mo't gayam balitok ditoy. Di mo't imbagami kan tatang mo nga awan balitok ditaw. Ipili mo lang amin ti kaya mo. Sayang lang tal daw ko ditoy nanang. At least, napanaknakam apod no ti bagbagami kan itatang mo. No dimngag ako makarakayaw. Saan ko manasayang ti oras ko? Anya ngayon ti ibagak ka dagiti kalugaran may. Sapay inis istoryak abumaknanga kon. Ay, awanan Imbabain mo lang ti bagay. Nadala pagtrabahwak ditoy. Saan ako nga agawid di dyan? Magawid ka kidain. Kasi mo't ti pamilyam a pinanawam. Narigat ti biyagi dyan, bakit? Kat ayan nga iti balitok nga ipanpanakil mo. Awan nga ron. Ay nawaw, api nga awan. Awan mo't kayam balitok ki dyan. Anya nga iti panunutan dagiti kaaruba tayo no kastalaang. Anya nga ron ti maramida kat awan nga ron. Tijak nga min kayat kan ka kat ipalastog mo adagos. Saan mo pa'y nga inaramid ngam nagsasao ka kasla sigurado kan. Tulungan nakman kit de. Tapno sa anak amay babain. Nagsaludsud da. Ibagam sa anak anatuloy iti ayan dananang kantatang. Ibagam nga da sa bali anapanak. Kat no amuda nga iti ayan dananang kantatang tinapanam. Ha? No siyak ti bumaknang kung kunampay kadakwada. O, anya nga ita. Saan ka mat nga rod abim maknang?
Ay, nakababain kalaunay, Rodelio. Nagawid mo gaya man nila kay mo, Maray. Wen mare, idi pa'y may sangal daw. Mas daawak laang. Tasabali mat tinagnaan na itay bigat. Aya, Wun, Maray. Saan matan nga iti sangwanan ti istor ko tinagnaan na. mabain siguro ken ka, mare. Ay nawaw. Apay mat, Maray. Wen tawan mo't nayawid na abalitok. Kunak man no ado ti balitok da, Maray. No siyak ti bumaknang kung kuna na kanyak idikat. Nagpatinggalaang iti sa umare. Uray may sa agramo, awan apulos inyawid na. Anya? Iso nga itakot mababain kadagiti kalugaran tayo. Natangken tumak ngamin ti ulo na. Ay nawaw. Kasta una ti bain ko kanagiti katrabahwak pa kay. Ano sama? Ang angawandak pa yan. Ay nawaw, basol mo matlaang no apay nga ang angawunda ka. Si kantumot ngamin. Awan na igamam a kwarta ngam nagadun nga ibagbagam. Nakababain launay. Ano sam, ta si kamat lang tinangaramid iti pakaibaba inam. Anya nga tana agabrudak langan. Nagplano ka manin nga agabroad. Intun ko nagadumanin nga istoryam. Saanan ba kay? Agul uli makakong tapno sa anak ang mapabainan. No awan ngamin agsaludsod, agtal na kalatan. Di ka agbalin aparamag. Di mo ipalastog ti may sa abanag asaan pa'y mat asigurado. Tanarigat no umununa ti sao. Naawatam, Rodelio? Uwan, bakal. Ay nawaw! Di ka agsao akasla sigurado ka iti amin. Di mo ipasindayag ti maipapan intun bigat. Ta di mo ammo no anya ti sumaruno ang mapasamak. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Masapat ti trabaho kinton bigat bakay. Ano sampay lang tagkumyaw, ta saan ka maitulog? Wanin anya pa'y nga rod, awan mo't pagpilyak. Agyaman nak, numawatan nak bakay. Ammo mo ti schedule ti trabaho, Awan gayam, anya nga oras ti out mo intun bigat. 2:00. Alas 5 mat ti out ko. Sukunin nakto iti pagtrab-trabaho. Ta sigurado apila manan ije paradaan iti kasdi nga oras. Wen, bakit? Siguradom laeng amasukon na, tadyak kayat ti marabyan. Nawatam. Ay nako, amok daytan bakit? Kaano ay asaan ka asinukon? Ipa full tank mo tilugan sakbay asukunan na. Itikas na, awan ti agbalin aparikot. Wen, bakit? Mala, maturog tangarudan. Okay, good night, bakit? Anya oras di tandatang? 4:00 iti malam, anak kaw. Ay nawa, 4:00 mat gaya man. Naimas mo't ngamin titurog mo itay. Isuasan ka rin ni Eng. Sukunak ti anak yu ita tatang. Mabalin pa ibait. 5:00 samot ti out na ita. Wen tatang. Agkapi ka ba'y sakbay nga agrubat ka. Saan ang tatang? Amangan numaladawak ide. Isupay a pagapaan mi iti anak niyo. Mala, adakin ka na ita. Sa bagay sukunim laang mo't ni Lovely. Oresan kayo nga gluto iti pangrabyan tayo tatang. Ha? Apay asaan? Nalagip kong anniversary mi gaya mita. Mangi-take out kami iti pagsasangwan tayo tatang. Inna po'y laang nga rog ti ilutaw. Wen tatang.
Oray basit lang. Tatalo tayo mutlaang amangan. Ag time out akon, Ma'am Flor. Mabiit lang, Odette. Apay ka di, ma'am. Awan pa'y ngamin ni Jessa. Iso kumati maisukat kun ka. Ha? Nag-message kanyak itay. Kat maladaw ka nung nga umay. Tawan pangibatyan na kadagiti anak na. Kasta ka di, ma'am. Ag-extend ka kumaiti uray 2 nga oras lang. O sige, urayak nga ron ni Jessica, ma'am. Agyaman ako na ya. Basta sigurado nga umay saan ko akaya ti more than 10 hours at trabaho, madam. Wan, maawatan ka. Di ka madanagan, tano sumangpot ni Jessica, ag time out kamutan. Ano sampay laang tane, kaasi da Alfred Kenmara no isuda laang tag trabaho dito oy. Addakas mo di talakay. Mano ko ma? Sa nga ribu ano adda. Kurang bakay. Ay nawaw. Apay ngay. Among nga addagatangan ta. Ngam saan kakit din anang itugot iti kwarta. Intugot ko ti card ko bakay. Isot aramatan ta. Ala, day tangarod ti pagbayad ta. Wan, bakay. Rumwar ka dita at agpili ka. Saan kumot nga amuno anyat kayat yo. Si kalatan dagpili. Amumot ti paborito ni tatang. Si kangay, anyat ti kayat mo. May mayat samot gayam no set lang ang tigatangam. Okay. Sige, siya kung ti makaamo nga agpili, no di mo kayat ti sumurot. Una na, urayan ka lang di tulugan. Willing to wait kayo ka di, madam? 30 to 45 minutes. Sige lang, adamot kit di service mi. Okay, madam. Ada ka di pa inayon nyo iti order yo? Awanan, day talaang. For take out amin? 1. 2,540 amin, madam. Online kayo mat siguro anya. Mabalin ti online payment? Wen, madam, mabalin lat tamot. Dayto ti card. Paki-enter latan ti password, madam. Available ka di pa iti palabo? Awanan madam. Sold out ti palabok. Intun bigat manan. Okay. Day talaang nga rod. Asino ti mawag bakay? Tigayim ko. Alas 6 ka no amang recap ti shop da. Adda ko madagasag ijay. Kat no 5:30 mo time. Mapanta iti ayan tigayim ko. Taka sa pulak unay ti order ko kan ko ana. Kasano ti in-order mo amakan? Sapay ka order mo lang. I-cancel tapay laang Narigat mat no agsublita manan dito eh. Ay no, mabaling na ta. Mabalin mat siguro. Ibagaklatan nga adda emergency. Saan tan mauray ti order ta? Sika nga rodon ti makisarita. Rumwar ka di ta makisarita ta adwa. Tulungan nak nga agpalawag tapno i-refund ti kwartata. Agawaam tamapmapanin ti oras. Pasensya kayon ngam i-cancel mi pa ilaang ti order mi. Ay, nawaw. Apay ngay, madam. Imawag ti kaaruba mi itay. Kat adda emergency ijay balay. Kasta ka de? Pakirefund ti kwarta mi. Mabit laang. Tasalod-sudak ti manager mi no kasano ang ma-refund, madam. Online payment mat ngamin ti transaction tayo. Mabalin mat akas ti itad mo kanya. Hun nga rod, apagurayan na kami kat agdardaras kami nga rod. Narigat mo ngamin no agkamaliak, sir, madam. Amang ano maikisay iti sweldo. Sapay dakkel agatad dayjay. Di mo maawatan timbaga kaya. Agdardaras kami. Kasaritak nga umuna ti manager, sir. Tapno amok ti hustong aramidag. Italaang ngamin nga ada ti agpa-refund. Nalpas ka di ti aramiden nyo, ma'am? Nalpasan, apay ka di? Agpa-refund ngamin ti may sa customer tayo, ma'am. Ay nawaw, apay nga agpa-refund. Ada ka nung ngamin emergency. Kat saan da mauray ti order da, madam? Ay, day talaang Marigata nakmut ata online payment day jay. Ti kayat dakat kaslatan, tagdardaras da kano. Ay saan mabalin Da kayo kumanti makisarita kadakwada, madam. Iti kasta kat maipalawag yu iti nasayaat. Ayan ti refund mi ngay. Hun nga ron, nakabaybayag kayo kat agdardaras kami. I-refund me ti kwartayo. Ngam within 2 to 3 working days, sir, madam. Apay at 2 to 3 working days pa ilaan. Gaputa online payment day chay. Saan mabalin ang mangirwar kami iti cash?
Taag short mo ti collection mi. Kasi ti empleyado. Una yan, pagurayan na kami pa iti mabaya. Ay, di kay ko mag-iskandalo, sir. Talaga saan ang mabalin akash ti itad mi kada kayo. Parigatin na kami pa ilaang mat. Kaibagbagami laang nga agdardaras kami. Pag nga asiyo, madam, di kay ko maaggulo ditoy. Nakababain ka dagiti padayo a customer. Makapahay blood kayo, mat. Awan pa'y ser-serbiyo. No in-refundyo ko ma, dinalpas ko man. Grabe kayo ha. Di kay madanagan ta isublimi ti kwartayo, madam. Ngamkas na ibaga kita eh. Masapol nga aguray kayo. Final day chayon. Una yun day a customer. Wen nga rod, madam. Nagturod nga aggulo. Nakitam ti uniform na. Wen, madam. Madlaw a professional day a babae. Amon tayo no sa dino ti pagtrab-trabahon na. Apay mat, madam? Ikan tayo iti pagnakman na. At damat kit di ebidensya tayo, tanaala ti CCTV tinapasama. Kasaritak to ni sir, ta aksyonan na. Ay, wen. Mayat day ta, ma'am. Tapno agnakam day jing agasawa. Agpadpada day iti ugali, madam. Wan nga rod, ay nagrigat lakit di ti makiapay ti kasya a customer. Tasan damat nga agpaabak. Oray biddo, tinaramid da. Ni Jessica matanday jay. Ag-time out akon, madam. Da kayon ti makaamong ag-report kini sir. Wan, Odette, kabaula kun da ito'y. Agan-anad ka di ta kalsada no agawid ka. Da kayaw nga agasawa ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayaw. Ay, kuha tatang. Apay mo't nga bain, akas jay ti inaramid yaw. Gagangay tinabanog iti trabaho tatang. Ay nawaw, di mo irason ti bannog mo, tapno bastusan ti padam a tao. Amo yung matakalkalpas lang ti trabaho idi napasamak day jay. Talaga kit da kinatangsit mo day jay ah. Ay sana. Sana pud no day tatatang. Agsagana kayo kinlakay mo. Ta saan tayo nga ammo no anya taramiden da. Amangan no inton madamdama ket adda maidimanda dita. Madanagan ak unay lakay. Ura siyak nga raw. Kasanungay no agdemanda dagi jay ket maikat ti lisensya. Kastamot lang ti pampanunutag bakit? Kasanuta pa yan no kasta nga agpaiso ti mapasamak. Ay kaasi tapay. Anya nga tanag subli tayo jay. Anya ti aramiden tay jay ngay. Agkid daw tayo ti pamakawan kadakwada. Ipagata na pampanlog tayo ti trabaho, ken na-stress ta. Ngamen, naitaray ni tatang iti ospital iti dayjeng altaw, bakit? Ayunan niya. Bareng makalusot tapay. Anyat gagarayo adwa. Imay kami ta personal nga agkid daw kami iti pamakawan kada kayaw, ma'am. Pasensya kayo no nagiskandalo kami idi napalabas nga aldaw, ma'am. Kasta unay nga minti bannog mi iti trabaho mi. Anya, San lang nga day ta, ma'am? Intaray dati katugangak iti ospital iti dayjeng oras. Iso ang naglalaok na stress ti marikrik nami, ma'am. kasla agul ulbud mat dagitoy nga agasawa. Panagrup-rupa da pailaan kat madlawan nga ulbud ti bagbagata. Napauli kayo madam. Mapakawan na kami kadipay. Nakasarita kun ni boss may papan iti da ito abanag. Kat tinaybaga na kanya. Aksyonan na kano. Awanan remedyo na, ma'am. Awanan agsasarita tayo to. Depende no anya ti ibaga dagiti masaknan. Anya? Dito'y ti balay da Ma'am Lovely saan ka di kabsat. Nagsaludsudak ngamin iti may sa kagawad kat dito'y tinsuro na. Dito'y nga rod, ma'am. Siyak ti amana. Ay, sumrag kayo, madam. Ay saanan kabsat. At dala na patiga kayat ko amaamuan. Anya day ta, madam. Pudno ka di, ngayon taray da kayo idi Lunes, idi ospital. Ay nawaw. Saan, Mike? Apay kumakatawan mo't sakit ko, ma'am. Siyak ti manager abinastos da nga agasawa idi Lunes. Ay, da kayo gayam day jay, madam. Wan, kat da kayo tiras rason da. Na-stress da kano, isuan na aramid da ti kasyay. Agululbud dalaang. Kasano kumaama ospital da tao kat kaasi ti apo. Nasalun atak, madam. Ay, talaga gayam nga ulpod kan awanan modo da gijay nga agasawa.
Kumusta tilakad yo, ma'am? Nakasaritak ti ama ni Lovely. Kat, anya ti imbaga na kada kayo, ma'am. Saan ka numat gayam ana ospital ti amada? Kaya't asawon day ta. Nagulbud dagiti agasawa. Ay nawaw. Wan nga rod, nalaing da nga giskandalo. Nalaing da pa'y nga gulbod. Grabe mat dagita, ma'am. Wan nga rod, di daan mo a kontrolon ti emosyon da. Anya ti kuna ni Sir Ngay, ituloy na ti agdimanda. Wan, saan ka no amabalin nga agul ulimag tayo? Mayat no maaksyonan. Iti kasta, adda pagadalan ti sabali a tao. Kentap no adam la ang pagnakmanda, ma'am. Naturod dagijay nga agasawa. Unay kayo laki di matan tatang. Imbes at tulungan na kami. Imbagayo kit din tipod no iti dayjay a flor. Gaputay iso ti maiparbang, anak kaw. Ay awanin at tatang. Maikatan ti lisensyami iti kastangay naramid jo. Inaramid ko lang ti amok a maiparbang. Ay nawaw. Hasta latangarudan tatang. Sabali at tao ti tulungan nyo. No agul boda, kat saludsuden da no sa dino nga ospital tinangitarayan nyo kanya. At dangarod may bagayaw. Ha? Ay ko tatang. Adawan no awan. Awan pa'y tatang. Iso a hustula ang tinaramid ko. Hustula ang nga imbagak tipod no keng kuana. Nga mabalin kumapay ang mairemedyoan dayjay tatang. Ay nawaw, talaga di kag pampanunot anak ko. No kanunungak ti aramid yo. Di karkaro abanayunan ti basol yaw. Duang aldawan asan ka nagtrabaho rumyaw. Kun nga ro, tatang. Apay ngamin akas jay tinaramid yaw. Nagkamali kami, tatang. Da kayo mailaang tinangisagmak iti bagbagi yaw. Kasano kami laangan lumay katilisensya mi, tatang. Pagtrabahuan mi ngayon. Saan tayo nga amon anya ti sumaruno ang mapasamak? Pag nakman nyo dahi takin Lovely, saan ang maiparbang aggulo kayo ijay? Wan, tatang. Di kay agbalin anatang set tanay, agraman lisensyayo adwa ket delikadaw, kapoy tinaramid yaw. Agpada kayo a professional, nagalas akitaan nga iskandalo kayo. Bidtot mi dayjay, tatang. Mano atawon a nagrigata, tapno laang magunod ko ti arapaap ko. Tapno maadaanak iti lisensyak. Ngam kastoy kit din ti mapasama. Ora siyak bakit? Ado ti sakripisyo para iti lisensya. Sapay la kumaatama asyanda kadatalakay. Wan nga rod. Sapay la kuma. Tamapakawan da tao. Kasano talaangan no awanan ti lisensyata. Di awan tumatan ti trabaho ta. Talaga kasta ti mapasamak bakit? Saan ang mabaling agtrabaho ak no awan lisensya? Uray si kamot ah. Anya amatan ti kasto ang mapaspasamak iti biyag ta. Sanguin nyo anya kay nga raw. Tatang, Bunga dahi tati kinadarasudos yu adwa. Mano arabi imatan asa anak-anak katurturog tatang. Sanguin nyo, anya man ti parikot yu ita. Ngamen, da kayo mutla ang tinangaramid iti dayta. No inaramat yu kumaanasaya at ti utek yaw. Saan ang mapasamak ti kasta? Ay nawaw! Respetuam ti padam a tao. Disiplinaam ti bagim. No amom an nalakakalaang agpungtot, kontrolam ti unget mo. Laglagi pam, nga awan serbi ti kinaprofesional mo, no awan matrespetom iti padam a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg.
Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Pudno ka day, tibang mangag ko asayang gusang, anak kaw. Anya asayang gusang, nanang? Sugalan ka no magayam tinegosyo da na umi akalugaran tayaw. Ay, nawaw. Sugalan? Asino mo tinakangagan nyo iti day tananang? Iso nga raw ti agdinamag dito'y lugar tayaw. Restaurant ka no day jay, nanang. Da kayukit dimot. Saan ka pa'y asigurado iti ibagbagam mo? Sikat ti kapitana dito'y lugar tayaw. Isu arumbang laeng nga. Ay, nananang, restaurant nga ro day jay. Anya kayo laki din aya. Dagiti kalugaran tayo amismaw ti mangibagbaga sugalan dayjay. Restaurant dayjay kunak lang aro dun. Ipilit yu pa'y laeng mat asugalan. Una yun aya, di kay makaaw-awat mat nanang. Naa, apay ang makaungat ka ngay. Agsal salud sudak laeng mat. Kasano kat dagulit kayo mat. At dala nang agyo, patsyan yu mat ladagosan. Nananay, aglibas ka manon si ka Roger. Ada kayo gayon dita, nanang. Anyat aramidan nyo dita. Di mo makita aya. Ay kwa, nanang. Sa dino ti papanam Ite gayem ko, nanang. Da kayo ugit dimat. Sa dino manan ti papanan nyo itigayim mo. Di ka mo't matatao dito'y balay. Awan mo't lang aramidak dito. Di ka kidi manggad mo. Adda nga rod na patig apag namin, nanang. Ay nawaw na patig ko nam ngam di mo ngarod maibaga no sa dino. Basta da. Saan mo ta masapul ang maamuan nyo? Inton kwan, agsapan tumanan ti panagawid mo. Di bali ata sa anak mo tin nga ubing. Kabailak ti bagik, nanang. Orayan niya pa nga oras nga gawid ah. Agpudno ka man kanyak si ka Roger. Iti sugalan ni Naomi manan ti papananyaw, anya. Nagadulagi da sa ludsod yun na ya. Sige, nagrubuat ako. Hello, Kapitana. Sa dino tayan mo itanaw, me? Adaak dito'y balay, apay ka day. Masapul nga agsagana kayo. Ay nawaw, anyat kayat mo asawan? Agsagana kayo, taag dinamag dito'y lugar tayo asugalan ti negosyo yu. Anya? Nasken nga agsagana kayo. Tamangan no adda ag surprise visit. Anya ti ibagbaga dagiti tattao aya. Agsal sa lutsod da nga rod kanya. Ngam di ka madanagan, ta restaurant timbaga kadakwada. Uray ni nanang, dagulitan nakmuteng. Okay, di ka madanagan. Everything is under control. Sige, aramidan nyo mat nga rod ti kabaalan nyo Tanumadoktalan dati putno, nalpas tayon. Wan, kas nakunak itayan. Everything is under control. Aramiden mi ti kabaalan may. Aramiden nyo mati pagrebangan nyo. Iti kasta awan ti rumso aparikot. Nanang, pautangan nakman. Na, pangalaak kumangay iti ipautang ko kun ka. Alakit din, nanang. Amok nga da iduldulin nyo akwarta dita. An-anuam nga minti kwartaya. Naabak nga rot idirabi Kasapulang man ti pagpuunan. No kasta, nakisugal ka manan iti ayan danaw me. Ha? Di ka aglibak, taamok asaan apudno apanganan dayjay. Ni nanang mo't. Ayawan mo nanak ko, na ulaw kamutin iti sugal. Dadaalam kit din tibiyag mo, gapulaang iti dayta sugal. Pautangan nakit din, nanang. Sayang ti oras Anyat amo tayo. Amangan no ita arabi imot ti panagsuritek. Numapasamak na ita. Awan sa bali ama iranod no di da kayo mutlaang. Kasano numaabak ka, di sayang manan ti kwarta. Amo ka din ni kapitana ti may papan iti sugalan danaw me, maray. Pudno nga raw ti agwarwaras adamag, Mari Ismay. Talaga asugalan dayjay? Wun maray, isumot ti papapanan ni Roger nga anak ko. Ay nawaw, sugalan mo lagayam. Ulbud dayjay a babae. Nupod no a restaurant dayjay. Apay nga rod nga ado ti mangibagbaga asugalan kanaw. Wan nga raw, sa anak pa'y ngamin anap napan ijay ka. Uray siyak mo't mare. Dakkel siguro at ibingay dagiti opisyal dito'y lugar tayo iso akasta. Maiparit ka no ti sugal. Ngam adalat tamot ka di dagiti gambling dens amakuna.
Kasaritak tumanan ti anak ko, Maray. Wen mare, ibagam ama pandangamin kitaan, tapno ammo damag, tapno aksyonan damaglaeng Wen, Maray, kasta ti aramida. Kunak tumat. Agswerte kita rabi. Agawid kan? Aywan tata. Agawid akon. Ay, mabit man lang, Roger. Apay ka diya. Ti balatok ngay. Dakkel ti pangabak mo itay kay. Mangibingay kami ta. Di mo bukudan ti grasya. Saan mabalin, ti kasta ka panunuta man niya. Imot kami gayam no kasta. Apay nga ibagam nga imo ta. No si kamot ti mga bakit sa anak mo ta dumaw-dawat kang nga. Uray piso. Apay nga. Apay dumanog ka eh. Day ti mo ti para kin ka. Nya, lumaban ka. Naturag ka. Sana yan. Sige, lumaban ka. Wen, umayan. Asino ti mawag? Dagiti tanod kan kagawad nanang. Ay nawaw, anyat na pasamak aya. Nagaapada kano iti ayan danaw mi. Asino ti nag-aapa? Da Roger kano. Mapanak man tamapan ko ida kitaan. Kabaalam nga raw ti aganawa. Basta mapanak nanang. Saan mo't amabalin abaybay ak dagiti tanod kan kagawad ko. No daduma kat saan nga agbutang dagiti kalugaran tayo kadakwada. Agan-anad ka nga ro di jay. Wen nanang, amok daytan. Saan amasapol apalagi panak ta amok tar aramida. Mangibabayin kalaunay si ka Roger. Itian niya aga po adanugam ni tatam imong. Ay nawo, iso mo tinangirugi nanang. Iso tim mo na. Bimalas ak lang mo. Panagkunam ka day kat nasaya at tikas jay nga inarabid mo. Ni nanang mo. Self-defense lang tinaramid ko niya. Day tasugal ti pag-aapaan niya. Ha, naimbag kumamat no bumaknang kayo. Saan mo't nga rog? Nangabakak itirabiin nanang. Manungay, 5,000 only. 5,000 lang. No panunutem ang nasayaat. Kat dakdakkel pa'y tinaabakkan ka. Ngam ti inabak mo idirabi eh. Lugi ka latama. Tinapatag kat napadasak mo tinangabak nanang. Ay, jak amukan ka, Roger. Naimbag abigat mo, Mare. Nay, si kamot gayam imong. Sumrag ka Nagyamanak, Mare. Ada ni Roger. Nakaturog pa'y laeng. Adda masapol mo kan kwa na. Kaya't kulaing tagkid daw iti pamakawan ken kwa na, Mare. Basol ko nga ben. No apay anagapa kami iti dayjay arabi eh. Day taas sugal ti pakadadaulan ti biyagyo kunak tumag. Huwin nga raw. Namin ano adaras matan anaabakak ijay. Aywan gayam, pinitsura nyo kuma at isugalan ni Naomi. Anya? Ibagbagada ngamin a restaurant kano day chay. Palusod na lang dayjay kapsat. Saan na restaurant dayjay? Sugalan ka day. No may papanmot iti ebidensya. Awan, ti video no litrato. Tabawal ti ag cellphone na da kami ijay. Anya? Amok ata ijay matayuyang ka. Amaw nagiti masiknan ti may papan iti dayjay sugalan kapsat. Agin di di amaw dalang. Dakil siguro ti kickback amal-alad Kunak tumag. Mala, mabitla ang tariingak ni Roger. Tapno makapagsarita kayo adwa. Anyat masapol yaw. Kaya't kulaing ti personal nga agkid daw iti pamakawan ken ka. Pasensya kan iti naaramid ko. Bidot ko dahi jay baraw. Awanan day jay kanya. Pudno ka dahi. Napakawan na kon baraw. Wen, napakawan kan tata. Ay, agyaman aklaunay no kasta. Kumusta si sugalan ni Naomi? Diyak man naman. Amang nagmulta dagi jay. Mabati ka. Uray illegal. No adda dagiti masiknan amang protekta kadakwada. Talaga anarigat akalabanan. Nakaawag ka mat. Makaparurod dagiti nagsusugal idi na minsan arabi eh. Apay ka day. Una, ta viral maten ti negosyong gapu kadakwada. Anya? Nagado ti kumontra kada tayo. Ado dagiti content creators amang ipupos asugalan dayjay. Ay una yan. Apay ang makibiyang matdagita? Sigurado nga adagim bistiga. Isungag sagana tayo. Wan, adamot kit di props mi ditoy. Nasaya at mat nga rod no kas na.
Saan amabalin amaamuan da asugalan day ka? Kasigurado ama ibabain ti barangay tayo. Wen, di ka madanagan, ta saan ko nga ipalubos ang mapasamak dayta. Anya ti pudno ang napasamak, imong, nadamak ko ang nagaapa kayo idi napalabas nga aldaw. Gapoy ti sugal, kabsat. No kasta, pudno tinadamag kaw, sugalan dayjay. When may Kunak tumay. saan may tapod no restaurant when no snack house dayjay, kabsat? Rason dala ang dayjay. Amaw lagi ti masignan. Ngamjak amaw no nyat aramidin da. Una yan ti kastoy ang mapaspasamak. Kasaritam ti anak mo, kabsat. Iso ti kapitana dito lugar tayo. Addaan mo na dayjay. Agul-ulimag lang. Tunggal sa ludsudak kat restaurant kuna na nga main. Agin di mo, may tabay sa. Da siguro bingay da. Iso nagbalinda a bulsek. Amaw, anak kaw, saan ang maiparbang nga agbalin ka abulsak iti mapaspasamak dito'y barangay tayaw. Ay nawaw, apay ka di ayananang. Ipilit yu a restaurant ti negosyo ni Naumay, ngam saan magayam apud naw. Asino tinangibaga kada kayo, nanang? Asino kumapay, dagiti kalugaran tayo nga agsugsugal ijay Anya? Apay, ada ka diit itadda abingay maw, iso akas taunay ti panangisakit maw, nga uray no illegal mo ti aramiden da. Ay awan ah. No kasta nga raw, aramidam ti maiparbang. Di mo kanunungan ti dakas nga aramid da. Di yung ibaga a restaurant ti negosyo da. No ti pudno kat sugalan magayam. Kilo ti kasta nga aramid ti may nga opisyal anak kaw. Nagadulakit din nga ibagbagayo, nanang. Agawa ang ti sumurek ta amangan no aday makakita kang kakapitana. Napatagti bagakin ka, Naomi. Anya day ta aya. Adda agimbistigasi kang. Amo kun ti maipapan iti day ta abanag. Kasano nga rodon day ta? Saan amabalin ang mairama na? Di ka madanagan, tagimatang kami iti props. Props? Wen, sakbay nga da umay ag-inspeksyon, mairwar dagijay, iti kasta kat panunutan dagiti tattao a restaurant dayjay. Nakasaritam ka di dagiti masaknan? Dagiti ag-inspection? Nalpasen Ada ti amok nga agtrabaho iji munisipyo. Isu nga awan nga ruti pagdanagam. Awan pagdanagan tayo, tanalakalaang amalusutan dayta, no adda kwarta. Asino dagijay limabas? Dagitag inspeksyon ita ang danaw minanang. Nasaya at mat no adda mapan mangkita iti sugalanda. Illegal mo ti kasjay nga aramiden da. Ngam sigurado ang nakaset up dagijay nanang. Anyat kayat mo asawan. Nubak nang ka. No adda kwartam. Mabayadan tilintag nanang. Anya? Amukon, nanya ti resulta da itang inspeksyon. Ado dagiti content creators amang panagnak asugalan dayjay. Aduda, ngam kasano amatiliw dagiti illegal ti aramid na. No adda tinangato at tawa mang protector kadakwada. Ay, sapay la kumata saan ang mapasamak ti mapampanunot mo, anak ko. Sapay la kumata rumwar ti pudno. Nakitak ti report dagiti pulis. Kat apay akas jay, kapitana. Ay, kwa? Ay na, kapitana. Amok, no anya ti pudno tay jay ti ayuyang ko. No anya ti in-report dagiti masaknan, iso day jayon. Amo yung mit asugalan day jay. Apay di yu aksyonan. Anya ngay ti maaramid ko dita. Bayan tayo dagiti masaknan ang mga ramid iti trabaho da. Narigat ngagpaiso tagtalik kada kayong opisyal. Amok nga amom asugalan day jay. Agul-ulimag kayo laing ngamin. Manaw timbayad na kada kayo ay kapitana. Ay nasaan asyak ti pagsasawang? Tasyaklat ta ti kapitana ditoy. Wen, si kamit ngamin. Makapakatawa lang. Tanagbaling kayo matabulsikan. Roger, nakitam ti report dagiti nag-imbestiga. Nabasa kong data. Restaurant ka no, mat. Makapakatawa ba't? Luklukun da tayo. Kat amu tayo tipod na. Nakunampay data. May samot dagita masaknan. Isu damit lang ti numero 1 amang lablabsing itilintag. Nakunampay.
Ado, kadag iti kalugaran tayo, ti makamu, iti pudno. Uy na raw, dapat na naipos sa video kin litrato. Madlaw asugalan day day. Ngam no ape akas day karo ti resulta ti inspeksyon da. Dakil siguro ti bayad da. Nagadumot din ti ipupos dagitoy a content creators kuno. Apay ka, day. Kunaklakit din no nalpasan ti issue iti day tasugalan. Anyat ko nam. Ay iko na nang restaurant ko na kuma. Di ka naglibak, tanang ikaw. Amok nga amom ti agpaysaw. Ngam apay nga agul ulimak ka. Saan mo't ananang? Da kayukit di mo't. Amaw dagiti tattao ti pudno, anak ko. Saan nyo ang mailibak day ta? Tadagiti nakisugsugal amismo ti mangibagbaga asugalan day jay. Adda ka da kayo day tananang. Awanan, katkatawaan da kayon dagiti kalugaran tayaw. Ayawan bibiyang ko. Ali agbalin kamit abulsak. Day tanto ti pakadadaulam dito'y lugar tayaw kunak tumay. Adda di tananang. Anya ngay ti maaramida. Saan pa'y anala daw ti amen? Aramidem ti maiparbeng anak ko. Saan kumaada kayo nga opisyal ti numero 1 amang labsing itilintag. Takasano nga agtalak dagiti kalugaran tayo no kasta ti aramid yaw. Ha? Saan abulsak dagita at tao anak ko. Adamot ti matakan lapayag da. Ammo da ti mapaspasamak iti aglawlaw da. Saan nyo ida kontrolado? Isu apa nga asem ta ilintag mo ti kambaling aramid mo. Ikam iti leksyon day anaw may. Ay, nawaw! Daytoy ket may samanen a palagip kada tayo. Apilyan tayo kumati agaramid iti nasayaat. Kang runaan iti amin, surutan tayo tinalintag adalan. Aramiden tayo dagiti bambanag a makaayo iti imatang ti Apo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.